Boy a fambile kambe a tlhela a vuya hikuva ni a vona swilo leswi endlekaku hi vutomi la yena. Lingombomba va ka hina yi kombisiwa hi vanhu va ku hanya, kasi Brian a tshama kwihi ka tiko leri? Ni ngo tshama na Munchuka hi matihla ku tshuka. A timhaka ta jele a kunene ti ni kombe maxangu vavanuna. A timhaka ta jele a kunene ti ni kombe maxangu vavanuna. A timhaka ta jele a kunene ti ni kombe maxangu vavanuna. Lomu majele a swi boxa se swi rila ngopfu vavanuna. Ni vula jele a swi boxa se swi rila ngopfu vavanuna. A swi boxa swa rilo swi rila hi ku dyiwe tin'wala vavanuna. A swi boxa swa rilo swi rila hi ku dyiwe tin'wala vavanuna. A ku kala ni sango vavanuna se va hela marheve hi misavo. A ku kala ni sango vavanuna se va hela marheve hi misavo. A leswi hi leswi ni nga swi vona jele mi refila boy, ni be xigubu, ni cina gumbafaya, ni cina mbotiyela, ni pompa na ku nga chayiwi radu ka ndhawu liya. Mane nkombela pipi na menciso. Mane nkombela pipi na menciso. Ni khomiwe ngopfu ndhawu leyi hi ku lava mali yo. Ni khomiwe ngopfu ndhawu leyi hi ku lava mali yo. A ni yiva ma DVD na ni lava mali yo. A ni yiva tihomu yo hi ku lava mali yo. Se ni zama ku yimbelela lavakulu vo ni jelasela tiko leri. Se ni zama ku yimbelela lavakulu vo ni jelasela tiko leri. Leswi mi tshovelaka matixuka ya n'wambiyan'wana loko a sungula ku yimbelela la ku hluvuka ka vutomi la yena, mi lava a ya hanya kwini xa ku a ta kota ku hanya kahle vuton'wini la yena. Hinkwaswo para yena va ka yena mo mi zonha n'wana loyi. Se ku hinkwaswo swi tivana ni Xikwembu, a Xikwembu xi ta cinca phendla ndlela. Futhi loko vutomi la mun'wanyana vo va tamelisa mun'wanyana, a se va lalate khale vutomi la mfanhu va mi zonda tiko hinkwaro hi ku dlawa la ku bala ntiyiso. A timhaka ta jele a kunene ti ni kombe maxangu vavanuna. A timhaka ta jele a kunene ti ni kombe maxangu vavanuna. A timhaka ta jele a kunene ti ni kombe maxangu vavanuna. Hambileswi va ni lambelaku va ku loko no tshika no nghena jele ni nge he humi mina, so ko ni fela koleya. A swi nge endleki leswo hikuva vutomi la mi li khomiwe hi Xikwembu, a li khomiwangi mavoko ya munhu. Kambe nambo mo ni zonda, vutomi la mi li khomiwe hi Xikwembu va ka hina. A nga koni wa wun'we a nga khangaku a ka ta swi jikisa ni rhuma ka endla swilo swa ku biha ku va ta kota ku ni kuma, never. N'wina so ko ni lambela ni tlhela mi gamisa xiswoleswo leswi mi nga tshovela madixu ka mi a swi xeki, kambe jele ni ta huma ba. A timhaka ta jele a kunene ti ni kombe maxangu vavanuna. A timhaka ta jele a kunene ti ni kombe maxangu vavanuna. A timhaka ta jele a kunene ti ni kombe maxangu vavanuna. Leswi maxaka hinkwawo ma nga hela a kaya ni ku ma lahla ku tshama jele, mi swi vona swi switsongo n'wina leswo. Muma wu ta fika mu mi byele majhani leswaku e va ri ku fe manyani kaya ka wena, kasi mo mi twa yini mfana ni Refile Boy va ka hina. Vavanuna ni kombela ku ya lahla maxaka ma nga helo. Ni kombela ku famba, ni famba ni ya lahla maxaka ma nga hela. Mane ni kombela ni ya lahla maxaka ma nga hela. A kokwani wa mina a file ni yo tshama jele vavanuna. A maxaka ya mina ma nga hela ni yo tshama jele vavanuna. Mane kasi ni tofa se ni siya nkenye kwa. Mane kasi ni tofa se ni siya nkenye kwa ni hale. Mane kasi ni tofa se ni siya wansati kole handle. A swi hlangi swa mina ni tofa se ni siya na swona kole handle. Vavanuna ni kombela ku ya lahla maxaka ma nga helo. Ni kombela ku famba, ni famba ni ya lahla maxaka ma nga hela. Mane ni kombela ni ya lahla maxaka ma nga hela. A kokwani wa mina. jele vavanuna mane kasi ni tofa se ni siya nkenyengwa mane kasi ni tofa se ni siya nkenyengwa ni hahle mane kasi ni tofa se ni.